وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وسئل. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وسئل ابن جبير. Lan den suwene pirsa, yakni tanya'agi, sapa Ibnu Jubair, Al-Imam Ibn Jubair. Radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Jubair. Den pirsani, den suwene pirsa, anil khasyati, saking masalah khasyah. Nggih niku wedi marang Gusti Allah. Faqala, mongko dawuh sapa Imam Ibnu Jubair, hiya utawi al-khasyah iku an takhsya, yen to wedi sapa sira Allah ing Gusti Allah. Oleh wedi hatta tahula, sehingga ngalang-ngalangi, menjadi tameng apa khasyatuhu, wedine marang Gusti Allah, bainaka, ing dalem antarane sira, wa baina ma'asihi, lan ing dalem antarane pira-pira maksiat ing Gusti Allah. Sayyidina Ibnu Jubair pernah etanya'agi tentang masalah khasyah. Napa sè èkoca' khasyah? Napa sè èkoca' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ghâmpang èdingngana, tapè rèpot praktekka. Ma hiyal khasyah? Apa sè èkoca' khasyah nèka, wahai Imam Ibnu Jubair? Napa nèka sè èkoca' tako' dâ' ka Gusti Allah? Faqala, maka Al-Imam Ibnu Jubair adhâbu, "Hiya an takhsyallaha hatta tahula khasyatuh bainaka wa baina ma'asihi." Sè èkoca' tako' dâ' ka Gusti Allah, sè èkoca' khasyah ghellâ' èngghi panèka rassa tako'en kaulâ bân panjhennengngan menjadi penghalang antarana kaulâ bân panjhennengngan untuk bermaksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, terhalang kalabân rassa tako' dâ' ka Gusti Allah. Mon saongghuna terro, amaksiat nèka terro mon aslina. Bâdâ hasrat sè kowat, bâdâ keinginan yang tinggi untuk melakukan kemaksiatan, sango bâdâ, pèssè bâdâ, kemampuan bâdâ, kendaraan siap, tapè terhalang kalabân tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi nèka sè èkoca' khasyah. Bhidhâ bi' orèng mangkèn ta' andi' kemampuan untuk maksiat. Rassa tako'en tadâ', kèng ta' ngalakonè, bânnè karna tako', karna abâ'na ta' mampu. Sepèda tadâ', pèssè ta' neggu', ya ta' paju. Dâ' orèng binè' maksudda. Abâ'na ghânteng, sepèda montor mapan, pèssèna bânnya', aberbuat zina cè' mampuna, tapè terhalang kalabân rassa tako' ghellâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadhil khasyah, iyâ rè sè èkoca' khasyah. Semakin kandel tamèng nèka, semakin kuat, semakin terhalang, semakin mapan, maka berarti semakin jauh daripada ngalakonè maksiat. Èngghi mon karo tamèngnga pès-tèpès, Pak. Ta' èsoddhu' lekka, èseltè' la beddhâ tamèngnga. Engkaro tamèng plastik, tamèng dâlubâng. Tapè mon tamèngnga bessè, tamèngnga ghellâ' mampu menahan daripada serangan, serangan moso. Sèra mosona? Sètan. Sè selalu ngajhâk dâ' ka kamongkaratan. Napso sè salalu ngajhâk dâ' ka ammarah, sè salalu napa ngajhâk dâ' ka bhârâng sè jhubâ', "Innan nafsa la ammaratun bisu." Tetapi ketika terhalang kalabân penghalang sè sanget kowat, maka insyaallah nèka sè dhâddhi pangaman daripada ghudhâna sètan. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan nèka kodhu andi' tamèng, Pak. Tamèngnga tako' dâ' ka Ghustè Allah. Bâdâ tamèng, bâdâ tembok pemisah. Nèka khasyah nèka sè bisa lang-ngalangè antarana untuk berbuat maksiat. Khasyah. Tamèng nèka penting nèka. Èngghi mon tamèngnga kowat, tamèngnga mapan, insyaallah semakin jauh. Mon adâ' tamèngnga sakalè, Ustaz, wah, sè adâ' tamèngnga sakalè, ya wis. Maso' kabbhi serangan demi serangan. Bahkan mungkin èserrang la lollas, serangan sè sanget ta' berbobot serangna, ta' kowat serangna, ya bisa matè kalabân serangan ghellâ'. Mon pajhât adâ', napa? Adâ' penghalang, adâ' tamèng nèka. Nah, maka oleh karena ka'dinto, teruslah kaulâ panjhennengngan ngajhi nèka untuk semakin nambâi khasyah, semakin nambâi rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Innama yakhsya, angèng pastènè weddhi. Allaha ing Ghustè Allah, min ibadihi saking kaulane Ghustè Allah, al-ulama, yaiku para ulama. Artèna orèng sè andi' èlmo, tanpa èlmo ta' bisa tako' orèng nèka, non. Mergana ngajhi nèka niat nambahin èlmo, èlmo sè bisa nambahin rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mergana ayat nèka nerrangaghi sangat luar biasa. Ayat, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Neng surat Fatir, ayat manabi ta' sala ayat ka-28, ka-29. Allah Subhanahu wa Ta'ala menunjukkan betapa agungnya seorang ulama, seorang yang mempunyai ilmu. Ta' sakabbhiyânna orèng andi' èlmo nèka. Ta' sakabbhiyânna orèng andi' èlmo nèka. Apa polè èlmo sè manfaat? Èlmo sè bisa matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ rèng ta' andi' èlmo kèng tako' ka Ghustè Allah, ta' samporna. Karna bâdâ tako' nèka sè koca' khasyah al-kamilah, bâdâ sè tako' sè samporna. Bâdâ rèng budhu kèng tako' bagus. Bâdâ rèng andi' èlmo, tako' ka Ghustè Allah jauh lebih bagus. Karna tanpa èlmo, tekka' andi' èlmo sakonè' bhâi, sakonè', tettep anèka, walaupun èlmo ghellâ' sakonè', èlmo sè lebih berharga tènèmbhâng bânnya', tapè ta' matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng sè tako' kalabân samporna panèka pasèra? Èngghi ulama panèka. Karena mereka, para ulama nèka, asyaddun nasa khasyatan lillah. Orèng sè palèng tako' ka Ghustè Allah, ya para ulama. Alladzina arafu rabbahum bi asma'ih wa sifatih wa azimih wa kibriyaih, dan lain sebagainya. Karena para ulama nèka sè lebbi onèng, sè lebbi kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè lebbi ngaonèngè dâ' ka sèfat, dâ' ka asma, asmana Ghustè Allah, sèfat-sèfatta Ghustè Allah. Para ulama, mergana èkoca' ulama nèka sangat agung kedudukanna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon bâdâ orèng andi' èlmo, terros tako' dâ' ka Ghustè Allah, matako' dâ' ka Ghustè Allah, èrè sè èkoca' khasyah al-kamilah, rasa tako' sè samporna. Ha, al-khasyah al-kamilah. Pasèra panèka? Humul ulama, èngghi panèka para ulama Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem ayat laèn, Allah Subhanahu wa Ta'ala nerrangngaghi kahidupanna orèng sè neng dâlem alam sowarghâ, sebegitu banyak bergelimang harta benda, kenikmatan-kenikmatan bân bhâkal ngaollèya, èngghi panèka keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaa'uhum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Radhiyallahu anhum wa radu anh. Dzalika liman khasyiya rabbah. Allah Ta'ala adhâbu, "Innal ladzina amanu," saongghuna orèng-orèng sè beriman dâ' ka Ghustè Allah. Apa cokop iman? Ta' cokop. Ètuntut orèng sè iman ghellâ' wa amilus shalihat, untuk melakukan kebajikan, amal-amal yang baik. Sèra orèng-orèng sè iman bân orèng-orèng sè ahli ngalakonè amal sè bhâghus, ulaika hum khairul bariyah. Itulah sebaik-baik manusia. Palèng ghus-bhâghussa orèng ghi' duwâ' nèka tandhâna panèka. Bânnè kalambhina palèng bhâghus, kendaraanna palèng bhâghus, bângonanna palèng mentèrèng. Sèra koca' khairul bariyah, ghus-bhâghussa orèng sè bâdâ è attassa bhumè? Orèng sè beriman, wa amilus shalihat. Allah Ta'ala sè nyata'aghi, "Ulaika hum khairul bariyah. Jazauhum 'inda rabbihim jannatu 'adnin." Balasan bagi orang-orang yang beriman dan beramal yang saleh, jannatu 'adn. Sowarghâ Aden. Sowarghâ sè tèngghi. Tajri min tahtihal anhar. Sè neng bâbâ-bâbâna sowarghâ nèka bâdâ aèr sè mangalir. Aèngnga sowarghâ nèka lebih putih dari susu, lebih manis daripada madu. Sampèyan onèng neng Kalisat rowa. Dâ' lao' Kalisat bâdâ nyamana kolam. Hah? Bungkona kènè', sederhana. Tapè bâbâna bâdâ kolam, ah. Bânnya' jhuko'na. Pemandanganna bânnya'. Senneng ta' senneng? Senneng. Orèng sè andi' bungko semma' songay, senneng. Karna ta' ngebbhuk, mon ngebbhuk ghâmpang ngala' aèng. Bâjângaghi, ghu neng bâbâna bângonan nèka jannatin tajri min tahtihal anhar. Bhâkal mangalir aèng neng bâbâna ghellâ'. Sè aèngnga lebih putih dari susu, lebih manis daripada madu. Sampai bila? Khalidina fiha abada, khalidina fiha abada. Selama-lamanya. Sampèyan maso' ka hotel bi' ta' terro kalowar. Check in jam 7, check out jam 7. Règhâna bâdâ sè 5 juta, bâdâ sè 8 juta, bahkan ratusan juta samalem. Sampèyan mon onèng dâpa' ka Mekkah, è adâ'na Mekkah nèka bâdâ nyamana Darut Tauhid, Dar At-Tauhid. Lurus. Semma' palèng semma', hotel palèng semma' neng è adâ'na Masjidil Haram, Dar At-Tauhid. Ajhâlingè lowar nèka pon la odi' matang-mata cellengngek èbâr nè pas pakowa' amona lebbhu. Pas kata apa, penghormatanna, kakananna, fasilitassa, dan lain sebagainya. Pemandangan, palèng semma' ka Masjidil Haram. Wah, luar biasa nikmatta. Palèng modâ zaman ka'issa, palèng modâ zaman ka'issa. 12 juta zaman ka'issa palèng modâ. Ghi mon mangkèn mungkin pon la ratusan juta. Bâdâ polè hotel sè bâdâ jam rajâna è Mekkah. Onèng biyân, kan onèng putuna tok. Ghilâ tèmbhâng ta' tao sakalè. Tao sè bâdâ jam è attas, Pak, ghi. Wah, bâdâ è attas sajâm. Kassa hotel sè sangat luar biasa. Ko nikmatna luar biasa. Pas pakowa' è sowarghâ, Pak. Pas pakowa' è sowarghâ. Allahu Akbar. Kakanan karè nyaman, senneng karè nyaman nuding. Ndin sampèyan. Apa sè èkaterro dhâddhi? "Walakum fiha ma tashtahi." Apa sè bâdâ dâlem sowarghâ jârèya la endi' sampèyan. Apa sè èako kala' kabbhi. Bâdâ mano' ngabârâ duding, langsung, Pak, èdhâ'âr. Subhanallah, ta' osa nyembelli, ta' osa masa', ta' osa macem-macem. Sampai bila? Khalidina fiha abada, saterrossa. Ta' war-kalowar dâri tempat nèka. Sowarghâ Aden. Lebih hebat polè dâri kenikmatan nga' nèka. Lebih hebat daripada compo' sè mangalir è bâbâna panèka, air mangalir, napa panèka? Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala meridhoi kepada mereka, selamanya ta' bhâkal ollè bhendhu. Orèng mon ollè ridho, sampèyan andi' compo'. Bâdâ kanca. Arèya bungko rèya, engko' abângon kaangghuy tamoy. Karna bâ'na tamoy spesial, engko' ridho ka bâ'na. Arowa kamarra, arowa jeddhingnga, arowa dâporra, Arèya pettè'na, arèya kipas anginna, arèya AC-na, arèya TV-na, arèya kulkassa, engko' ridho, apa ca'na kakè kabbhi. Puas. Karena lo' ada ridho dâri orèng sè andi' compo' ghellâ'. Ghustè Allah ridho dâ' orèng sè maso' ka sowarghâ panèka. Wa radhu 'anh, bân orèng panèka jhughân penduduk sowarghâ ghellâ' sami-sami ridho dâ' ka Allah Subhanahu. Kaangghuy sèra nèka? Jazauhum jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Bhâkal ollè sowarghâ Aden sè kenè'matan-kenè'matan, bâdâ aèr sè mangalir è bâbâna sungay-sungay sè mengalunkan keindahan. Khalidina fiha, selama-lamanya. Wa radhiyallahu anhum wa radu 'anh. Sè nomer dua, bhâkal ollè ridho dâri Ghustè Allah, bân mereka-mereka ridho dâ' ka Ghustè Allah. Kaangghuy sèra nèka? Èngghi panèka khusus bânnè kaangghuy sakabbhiyânna orèng, bânnè sadhâjâna manossa mampu memperoleh kedudukan sè sanget nga' nèka. Dzalika liman khasyiya rabbah. Nèka khusus kaangghuy orèng-orèng sè andi' sèfat khasyah, sè andi' rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngaladhin orèng, terhalang bi' rasa tako', burung sè ngèco'a. Akorupsiyâ. Ha? Pejabat sè ngala'a pèssèna ra'yat ghellâ'. Bâdâ karè nyaman tanda tangan la, karè nyaman ngala' tok, terhalang kalabân rasa khasyah. Oh, ghu èhisab bi' Ghustè Allah. Serepes èhisab ghu. Apa polè rajâna èbuwân polowan èbu, jutaan polowan juta. Hitungan sè palèng rendah bhâi pon, ghu bâdâ hisabna, terhalang kalabân rasa khasyah. Lha nèka sè èkoca' orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakèra'a tahulu khasyatuhu bainana wa bainallah Subhanahu wa Ta'ala wa baina ma'asihi, sehingga rasa khasyah nèka menjadi benteng sè sanget kuat, penghalang sè sanget kokoh di antarana kaulâ bân panjhennengngan bân tempat-tempat kemaksiatan ghellâ'. Bânnè tembo'en sè menghalangi, bânnè compo'en, bânnè jara'en. Dhâng-kadhâng masih jauh, entar, karena ta' andi' penghalang. Sè semma', walaupun sè bungko, arèya bungko sè dinna' bâdâ tempat judi, sè kanto bâdâ tempat kemaksiatan. Walaupun semma', tapè terhalang kalabân tembok pemisah sa'at nyama rasa khasyah. Tetep ta' ghellem agabung dâ' orèng-orèng sè ahli maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, untuk mencapai jannatu adn, tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Untuk meraih radhiyallahu anhum wa radu 'anh, dzalika liman khasyiya rabbah, khusus liman orèng khasyiyah sè tako' rabbahu, dâ' ka Pangèran orèng ghellâ', dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ ngajhi nèka nambâ'na rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Untuk ngokor kaulâ bân panjhennengngan, ghân ka'emma rasa tako' dâ' ka Ghustè Allah. Congo', ghân ka'emma jarak kaulâ panjhennengngan bân kamaksiatan ghellâ'. Semakin jauh, semakin jauh. Ghân ka'emma pemisah kaulâ panjhennengngan èpèsa bi' rasa tako' dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala. Ah, nèka berarti bâdâ rasa khasyah sè nga' nèka, bâdâ harapan kaangghuy panjhennengngan untuk mencapai keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè pada akhirnya kaulâ panjhennengngan bhâkal salamet dâri naraka, èpamaso' dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.